بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Ashabal fadilah, para alim ulama, otamaèpon sadhâjâna sè molja Fadilatus Syekh Kiai Husin Muallim, sadhâjâna sè molja Kiai Abdul Mu'ti Kusyairi, sadhâjâna sè molja Kiai Bahruddin Ansari, sareng sadhâjâ para ulama-ulama sè laèn. Ta' kalèp, insyaallah, sè bhâkal rabu dâ' ka'dinto majlis Kiai Abdul Malik. Sadhâjâ para ustad, tokoh masyarakat, kong-langkong kapala dhisa, sahibul hajah, Pak Ahmad sakeluarga, sadhâjâ hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ neng malem mangkèn bisa ngarabuin ka'dinto majlis dalam rangka haul dâri 1000 arèna Pak Sulatan. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala papangghiyân neng malem mangkèn sadhâjâ pahalaèpon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadâpa'a dâ' almarhum almaghfurlah sè èholèn malem mangkèn. Moghâ mandhâr dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè lanjhâng omor bi' Allah, barokah omor, bisa nambâi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haul, essèna haul ka'dinto èdhâbuwâghi tahlil. Tahlil. Ayo entar tahlil. Ayo entar tahlil. Èstoèpon tahlil panèka èpondhut dâri ca'-oca'an hallala yuhallilu tahlilan. Ay qala la ilaha illallah. Jadi tahlil ka'dinto èstona manabi ma'na bahasa secara detail tahlil panèka adhâbuwâghi lafaz la ilaha illallah. Padahal è dâlem tahlil bânnè la ilaha illallah malolo. Mulai dâri qul hu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, Fatihah, awal surat Baqarah, Ayat Kursi, bân èn-laènna. Pas din-budina, afdalu dzikri la ilaha illallah. Apa-napa laènna mè' ta' èsebbhut, èngghi mon sebbhut bânnya' ghâllu, tarètan. La cokop tahlil. Tahlil, la ilaha illallah. Berarti tahlil èdhâbuwâghi dâ' hol molaè dâri qul hu sampè' dâ' bingkèng bân aduwâng, berarti bil ghalabah, kalabân ngalèndhi. Au min dzikril juz wa iradatil kull ala sabilil majazil mursal. Yakni, mon pas èsebbhut sadhâjâna ta' bisa, cokop sèttong bisaos. Tahlil ghu lafaz la ilaha illallah. Apa-napa mè' èpèlè tahlil lafaz la ilaha illallah? Limadza? Li'annahu asyrafu ma fi tilkal majmu'ah. Karena mulai dari awal sampai akhir, ka'dinto palèng titik-titik tertentu sè palèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sanget krusial, sanget dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi ngèkhlassaghi otabâ sanget manfaat jhughân, naudzubillah min dzalik, mon sampè' adhinggallaghi, bahaya èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ponapa? Lafaz la ilaha illallah. Makè laènna noro' kabbhi, noro' ka lafaz la ilaha illallah. Qul hu. Makè koca' tahlil. Ponapa? Bânnè kèng tadâ' dhâsarra, tarètan. Dhâsarèpon qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah." Lebbi bhâghus sabhârâng sè èkoca' bi' sèngko', dhâbuna Rasulullah, sèngko' bân nabbhi-nabbhi sabellumma tadâ' polè, coma la ilaha illallah. Maka dhâri ka'dinto aghâbung sadhâjâ dâlem lafat tahlil, dâlem lafat la ilaha illallah. Ta' la padâ bân tasyahhud bhâi. Tasyahhud panèka èstèna tasyahhud, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyatana mon maca syahadat tèttho kan ta' essa bhâjângnga. Èngghi napa bhunten? Kodhu nè' soko' nèng tahiyat, baik tahiyat sè partama sunat ab'ad, tahiyat sè nomer 2 wajib termasuk rukun, kodhu at-tahiyatul mubarakatus shalawatut mubarakatuh, asyhadu an la ilaha illallah, ta' essa bhâjângnga tarètan. Èngghi napa bhunten? Apa napa mè' koca' tasyahhud malolo? Limadza? Li'annahu asyrafu ma fi tilkal majmu'ah. Karena pokok titik, titik sè èkasajjhâ dân kaulâ bân panjhennengngan sè sanget aburu dâ' iman dân kaulâ bân panjhennengngan syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hah? Nèka bâdâ bâlâghona nyatana. Min dzikril juz wa iradatil kull. Kila sè del-medel, ya. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala sè ngaghungè kitab Ihya, sè ngaghungè kitab Mustasfa. Luar biasa. Imam Ghazali manossa luar biasa. Kènto kapan para' sèdhâ, lamma ahassa bidunuwi ajalih. Samansana Imam Ghazali kènto aromasa para' matèya, para' sèdhâ. Èpangghi dhâng-kadhâng mon bi' olama tarètan sè semma' bân Allah, jhâ' bilâ sè sèdhâ, jhâ' bilâ pangghi. Bâdâ dhâng-kadhâng antarana olama atanya jhâm malolo. Jhâm bârâmpa satèya, yâ? Ghi' ta' dâpa' kol 2, dâpa' kol 2 sèdhâ. Ghazali, Imam Ghazali, lamma ahassa bidunuwi ajalih, kas morèdhâ, "Eh, tang santrè, kajhâ' engko' nyarèaghi kalambhi sè anyar." Kalambhi sè anyar. "Bâdâ ponapa kènto, Kèyaè?" "Engko' bhâkal katamoyana orang yang luar biasa." Ghi' malaèkat maot. Amin Allahumma. "Engko' bhâkal katamoyana orèng sè luar biasa." Kadhâng orèng jârèya cè' tako'na ka jârèya, tapè bâdâ orèng sè cè' bângalla ka jârèya, dhuli terro atemmowa. Sènggi seperti Imam Ghazali. Imam Ghazali kènto bângal ka tapangghi bân malaèkat maot, ta' mon bâ'-abâ'na bhâsa cè' tako'. Imam Ghazali bângal karena tao ampon. Imam Ghazali termasuk min auliyaillah, bahkan èdhâbuwâghi termasuk wali kutub. Onèng insyaallah ponapa yang akan terjadi, ponapa dhâggi' pangkat-pangkaddhâ, ponapa dhâggi' sè bhâkal ètempatanna. Nyarèaghi kalambhi anyar, engko' bâdâ kal katamoyan, katamoyan molja. Lho, orèng molja jiyâ kadhâng bânnya' orèng sè tako' ka orèng jârèya, tapè bânnya' orèng sè bângal. Artinya termasuk engko' bângal ka orèng jârèya. Jhâng terro dhuli atemmo bân Allah, tarètan. Amin, Allahumma. Sampon èparèngè sareng santrèna, terros maso' ka dâlem kamar. Sampon maso' ka dâlem kamar, abit è dâtè', bârâs, bhunten ta' kan-songkan. Bârâs. Dhâddhi curiga morèdda. "Kèyaè tako' kèng bâdâ apa ko' ca' kalambhi anyar." Sampon maso' ka dâlem, tapangghi ternyata sèdhâ ampon. Imam Ghazali sèdhâ pas nyerrat. Sebelum sèdhâ nyerrat. Dhâddhi, ghendhâk èkandhi' orèng sè adhâbu Imam Ghazali ta' bisa nadhom. Imam Ghazali pa' nadhom, serrèttana nadhoman. Sebelum sèdhâ, di antarana nga'-enga'an, nga'-enga'an dhâng ghulâ sè enga', "Kulli ikhwanin ra'auni mayyitan, farathauni wa bakau li hazana. La tadhunnuni bi anni mayyitukum, mal mayyitu wallahi, wallahi ma hadzal mayyitu, wallahi ana." Dhâri sè ca' Madhurâ'â, dhâbuwâghi ka ca-kanca, dhâbuwâghi ka santrè sè nèngalè sèngko' matè. Ketika jârèya bânnya' orèng nyerrowèn ka sèngko' polana matè, bânnya' nangès sè tang seddhi', kabâlâ. Kabâlâ. Bânnè sèngko' nyatana sè matè, engko' ta' matè. Amin, Allahumma. Bânnè sèngko' sè matè, kèng tang jasad sè matè, bân engko' ta' matè. Pangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Imam Ghazali, "Ana usfurun wa hadza qafasi. Ana usfurun wa hadza qafasi, tirtu anhu wa qad baqi murtahana. Ahmadullaha idh khallasani wa bana li fil jannati maskana." Dhâbuna Imam Ghazali, "Sèngko' rèya mènangka apadâ bân mano'-mano' perrè'. Mano' sè nè'-kènè', mano' karèjo, mano' perrè'. Wa hadza qafasi, arèya tang korong." Dhâddhi, dân ghulâ kènto kèng korong panèka, tarètan. Èstona è dhâlem erroh dân ghulâ bân panjhennengngan paghâr bân mano'. Èstona è lowar kènto kèng korong. Èstona ponapa erroh dân ghulâ bân panjhennengngan. Tirtu anhu wa baqi murtahana. Engko' nyèngghâ dhâri korong jârèya. Karena dhunnya rèya korong. Engko' bâdâ neng dhunnya la nyèngghâ dhâri dhunnya. Ahmadullah, mojhi bhâdhân kaulâ dâ' Allah Ta'ala, idh khallasani, karena Allah melepas dhâri sèngko' dhâri dhunnya. Melepas Allah Subhanahu wa Ta'ala sèngko' dhâri dhunnya, dhâri bahayana dhunnya. Wa ja'ala, bân adhâddhiyâghi, wa bana li, bân abângon Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy sèngko' è dhâlem sowarghâ, maskanan, dâ' tempat. Dhâddhi mator sakalangkong Imam Ghazali. Polana sèdhâ mator sakalangkong. Apa-napa mè' sakènto, èkaandi' Imam Ghazali, ruwet bâdâ è dhunnya. Amin. Allahumma. Ta' mon Ghazali ghulâ terro abidhâ. Èngghi napa bhunten? Imam Ghazali ruwet bâdâ è dhunnya. Nèka, nèka, nèka. Coma èkaandi' dân ghulâ bân panjhennengngan, apapun karowetan dân ghulâ bân panjhennengngan, ta' kèngèng dân ghulâ bân panjhennengngan panèka ngarep patè. Yukrahu tamannil maut lidurrin asabah. Jhâ' bâdâ dân ghulâ ngèdhing, andi' panyakèt malolo, ghellâ' bâdâ entar ka compo'. Kènto andi' panyakèt malolo, tang-matang kènto, Kèyaè. Orèng tèmor, tèmorra compo'. Dhisana apa nyamana? Kampong Lentang. Kènto la nyo'on matè malolo. Iyâ, mon bisa kabâlâ ka jârèya, makè la sakè', jhâ' sampè' nyo'on patè. Jhâ' sampè' nyo'on patè. Fa in kana wala budda fa'ilan falyaqul, beccè' ngoca'a, "Allahumma in kanatal hayatu." Mon bâdâ kaodi'ân lebbi bhâghus bhâdhân kaulâ, fa ahyini, paodi', ya Allah. Tapè mon matè lebbi bhâghus sè kaandi' kaulâ, pamatè. Jhâ' paham nyenta patè ajâ. Makro, tarètan. Apapun yang terjadi, makro. Imam Ghazali kènto mungkin ruwet, terkecuali lidinin, karena masalah agama. Mon masalah agama, nenneng è alam dhunnya ruwet. Mon sèngko' odi' dhâggi', è alam dhunnya tamba odi', tamba bânnya', engko' tamba ta' ron-karon tang agama, tako' anyabâbbhâghi su'ul khotimah, jhubâ' bungkasan, lebbi baik nyo'on matè, tarètan. Amin, Allahumma. Syekhuna Abdullah Al-Lahji, dân kaulâ mèreng dhibi' Syekhuna Abdullah Al-Lahji, du'ana, "Ya Allah, lebbi baik mon dân kaulâ panèka odi' èkaandi' dân kaulâ, panèka lebbi bhâghus paodi'aghi abdhi dhâlem, tapè mon matè lebbi bhâghus." Sakejjhâ' aghi' kaulâ ra-noraè kadhiyâ, satengnga taon dhâri ka'dinto, Syekhuna Abdullah Al-Lahji sèdhâ. Imam Ghazali. Terros adhâbuna Imam Ghazali, adhâbu Imam Ghazali, "La tadhunnul mauta mautan. La tadhunnul mauta mautan wa ma huwa illa ka hayatin wa hiya ghayatul muna." Jhâ' nyana panjhennengngan sadhâjâ, wasiat Imam Ghazali è dhâlem tolèsanna panèka, sampon sèdhâ temmo. Matè panèka koca' matè, bânnè matè nyatana. Bahkan mon èkaandi' sèngko' dhâbuna Imam Ghazali, ghayatul muna. Katokka, katokka sè èarep bi' sèngko' iyâ matè jârèya. Dhâddhi, dân kaulâ bân panjhennengngan kèng nyarè patè ka'dinto. Sadhâjâ nyarè patè, mon ta' lagghu' du malem, mon ta' lagghu' du malem, mon ta' lagghu' du malem. Dhâddhi, ponapa sè kaangghuy sango dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Maka patè ghayatul muna, dhâbuna Imam Ghazali, rahimahullah. "La taru'kum hajmatul maut, fama hiya illa naqlatun min hahuna." Jhâ' sossa panjhennengngan polana matè, karana matè bânnè matè. Illa naqlatun min hahuna, kèng ngallè dhâri alam dhunnya, ngallè ka alam kobhur. Ta' matè manossa, dhâbuna Imam Ghazali. Dhâbuna Imam Abdul Aziz, "Khuliqtum lil abad, wa innama tantaqiluna min makanin ila makan." Dân kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghi kaangghuy saterrossa. Dân kaulâ kèng ngallè dâri sèttong tempat ka tempat sè laèn. Dâri alam dhunnya ngallè ka alam kobhur, ca'na alam dhunnya èkoca' la matè. Nyatana bhunten ta' matè. Alam kobhur. Dâri alam kobhur dhâggi' ngallè ka alam akhèrat. Wa hakadha, sapanèka. Èbhândhingngaghi bi' ulama padâ bân jhuko' èko. Jhuko' ketika bâdâ neng songay, èpèghâ' bi' orèng, èallè ka kolam, èallè ka jeddhing. Ca'na sè songay, tang bhâreng matè tadâ'. Nyatana bhunten kèng ngallè tempat, ngallè ka jeddhing. Jeddhing dhâggi' èallè ka tempatta jhuko', ca'na sè jeddhing tang bhâreng matè tadâ'. Nyatana bhunten ta' matè, kèng ngallè tempat. Padâ makè dân kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi, tadâ' matè manossa ka'dinto, tadâ' ca'-oca'an matè manossa, mon matè bânnè pas matè-matè saterros, kèng ngallè tempat dâri alam dhunnya ka alam kobhur, dâri alam kobhur ka alam akhèrat. Mandhâr sapora bi' Allah. Amin. Allahumma. Rasulullah adhâbu, tadâ' onèng pasèra bilâ matè, dân kaulâ bân panjhennengngan. Bilâ sè matèya, bân matèya kèma tadâ' onèng. Mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illallah. Mafatihul ghaib, bhârâng samar kènto bâdâ lèma', ta' bisa onèng ka bhârâng lèma' panèka terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, la ya'lamu mata yaji'ul matar illallah. Ta' onèng dân kaulâ bân panjhennengngan bilâ ojhân sè toronna terkecuali Allah. Bilâ ojhân sè toronna? Tadâ' onèng terkecuali Allah. Mon bâdâ ramalan kè samakè. Sorbhâjâ ojhân, Madhurâ ojhân. Kadhâng bânnya' ta' cocok, tarètan. Èngghi napa bhunten? Makè la cocok pas tanya'aghi ka orèng sè ngoca', "Saponapa cap-cap sè toron è Sabungan?" Èngghi napa bhunten? Saponapa cap-cap sè toron è Madhurâ? Bârâmpa okoranna ta' kèra onèng, tarètan. Terbatas èlmona manossa kènto. Walaupun teppa' mathalan, oh, prediksi ojhân kènto bhâkal toron è Sorbhâjâ arè nèka, bhâkal toron è Jakarta arè panèka, bhâkal toron è Sabungan arè panèka. Pas tanya'aghi ka orèng sè aramal kènto, "Saponapa cap-cap sè toron è Sabungan? Saponapa cap-cap sè toron è Madhurâ?" Ta' kèra onèng, tarètan, terkecuali Allah. Kadhâng bânnya' ta' cocok. Tadâ' onèng terkecuali Allah. Nèka nomer sèttong. Nomer dua, "Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada." Ta' onèng bâ'-abâ'ân, ta' onèng dân kaulâ bân panjhennengngan, ponapa sè bhâkal èkalako lagghu'. Sè bhâkal èkalako lagghu' ta' onèng. Dhu malem ta' onèng. Maka dhâbupon Allah Subhanahu wa Ta'ala è Qur'an, ponapa sè èkalako dân kaulâ bân panjhennengngan sè bhâkal dâteng, adhâbu, "Insyaallah." Jhâ' palepas dâri insyaallah. Mon kasokan Allah, mon ta' kasokan Allah, ta' bisa. "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah." Jhâ' ngoca' dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' sèttong-sèttong kaulâ alakowa lagghu' terkecuali Allah ngasokanè, insyaallah. Dhâddhi adhâbu insyaallah panèka, dhâbuèpon ulama, mahdhu tafwidin ilallah, nyerra'aghi sadhâjâ panèka dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkal è attas Allah. Dhâbu insyaallah. Sampèyan lagghu' ka kamma, insyaallah ka Sorbhâjâ. Bilâ panjhennengngan sè berangkata ka Jakarta, insyaallah arè Sennèn. Bilâ panjhennengngan sè, insyaallah, insyaallah. Nabi Sulaiman alaihissalam kènto araji sampè' 100 rajina. Hah? 100. Pas adhâbu Nabi Sulaiman, "Wallahi la atufanna hadzihil lailata ala kulli nisa'i." Demi Allah, sèngko' satèya, nèka ghi' lem-malem, tarètan. Otabâ ghi' rè'-narè', engko' alèng-lènga ka tang binè, èkatèdunganna kabbhi tang binè sè 100 jârèya. Kowat. Laèn bân kaulâ bân panjhennengngan, kowat nabbhi panèka. Laèn kakowadhânna bân kaulâ bân sampèyan. Makè 100 bisa. Mon kaulâ bân sampèyan, sèttong bhâi yeng-kalèyeng. Èngghi. Nèka demi Allah, kaulâ malem mangkèn panèka èkatèdunganna binè dân kaulâ. Apa-napa mè' èkatèdunganna? Kaulâ ngarep dhâggi' dhâri tèdung binè, ghulâ tèdung bân binè, dhâggi' pas ngandung kabbhi. Binè ghulâ panèka ngandung kabbhi, pas andi' ana', andi' ana' mujahid fi sabilillah, aperrang nèngghiyaghi ghâmana Allah. Tojjhuna bhâghus, tarètan. Kèng èpanglo bi' Allah, èpanglo bi' malaèkat. Nabi Sulaiman, "Sampèyan kalèro, anapa mè' ta' ngoca' insyaallah?" Nah, jhâng dhâggi' sè èkalako ta' ngoca' insyaallah. Mon pas matè lem-malem, napana sè èlèng-lèngè? Èngghi napa bhunten? Ghu ta' binèna sè alèng-lèng bân Nabi Sulaimanna. Ngoca' insyaallah. Lah, kadhi ponapa, tarètan? Ampon èkatèdung ongghu satos rajhi panèka. Kasokanna Allah, tadâ' sè ngandungnga makè sèttong. Bâdâ ngandung sèttong, sèttong bâriyâ ngandung. Hir-lahirra pas saparo. Saparo, ta' dhâddhi manossa samporna, saparo. Jangankan jhâ' areppaghi bisa aberjuang aperrang aghâmana Allah Ta'ala, dhing dhâddhina saparo. Dhâddhi sè satos nèka 99 tadâ' ngandung sakalè, coma sèttong sè ngandung. Ternyata ngandung sèttong ta' samporna lèkanan. Apa-napa? Polana ta' adhâbu insya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ghustè kaulâ, Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, jhâ' sakèng Nabi Sulaiman pas adhâbu, "Insyaallah, wallahi insyaallah, kaulâ apolonga tèdung bân binè bâdân kaulâ satos panèka samangkèn, mandhâr bi' Allah èdhâddhiyâghi na' poto kabbhi, insyaallah satos ngandung kabbhi." Dhâbuna Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dhâbu, "Insyaallah." Makè la apolonga bân bhungana. Amin, Allahumma. Tapè insyaallah kènto èkaandi' bhârâng sè bellum èkalako. Bâdâ orèng cè' lebura insyaallah. Makè bhârâng marè èkalako ngoca' insyaallah. Kaulâ lambâ' andi' tamoy. Jhâ' mampola bâdâ tamoy, ghâllu ghi' bâdâ è pondhuk. Bâdâ tamoy, nyabis ka apa? Dhimèn bâdâ jhâlân, è tèmorra Lèn-Bulân kènto bâdâ jhâlân. Nah, mon samangkèn kan lèbât dâjâ malolo. È tèmorra Lèn-Bulân bâdâ jhâlân, lèbât Lèkè terros ka tèmor. Kebetulan tamoy kènto di Karanganyar. Sèdhâ samangkèn. Nyabis ka apa? Samponna nyabis ka apa? Nyabis ka dhân kaulâ. Panjhennengngan lastarè nyabis dhâri apa? Insyaallah lastarè kènto, Kèyaè. Nèka tarètan. Nèka la èburu ghâllu insyaallah. Lèbât kemma panjhennengngan èburu? Insyaallah lèbât di tèmorra ka'dinto, Kèyaè. Orèng dâ' remma rèya, ko. Insyaallah, bânnè kanengnganna. Maka dhâbuna Allah, "Wa la taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah." Bhender insyaallah panèka ollè ghânjhârân, tapè mon sapanèka, pa insyaallah malolo, bânnè kanengnganna, tarètan. Dhâddhi, lafat insyaallah panèka fil mustaqbal, èkaandi' kalakowan salakaran sè bhâkal dâteng. Nèka, "Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada." Nomor dua, nomor tello', "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Ta' onèng bâ'-abâ'ân bilâ sè matèya bân è ka'dimma tempat sè matèya. Kadhâng bâdâ orèng mon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ajhâlla bâdâ Sorbhâjâ. Ajhâlla bâdâ neng Suramadu, kabun tarètan. Sè entar ka Sorbhâjâ. Manompa' sepeda motor, pacè' ngebbhut, dâpa' Suramadu tatabrak. Lakar takdir bâdâ kèsa. Kadhâng orèng panèka takdir bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala matè Mekka, kabun sè omroh. Larang satèya, Bâ', enjâ' engko' terro omroh satèya. Ampon, malaèkat maot la adântè'è kèsa. Dâpa' ka bârâ' matè tarètan. Karena ajhâl ampon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ètantowaghi kèsa. Èterrangaghi neng sèttong hadis, "Idza aradallahu ta'ala qabda 'abdin, idza aradallahu ta'ala mauta 'abdin bi ardin, ja'alallahu ilaiha hajatan." Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanè sèttong kabulâ panèka èpamatè è dâlem sèttong tempat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kabulâ ka'dinto andi' parlo. Pastè andi' parlo. Pastè andi' parlo, entar ka tempat sè ghellâ'. Begitu dâpa' ka tempat sè ghellâ', langsung sèdhâ. Hah? Syair adhâbuwâghi, "Idza ma himamul mar'i kana bi baldatin da'athu ilaiha hajatun fayatiru." Ngabbher. Bhârengnga Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman andi' pembantu. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpakon ka malaèkat maot, "Malaèkat maot, wa' bhârengnga Nabi Sulaiman rowa cabut nyabâna. Cabut nyabâna neng India." Neng India. Ini bilâ ampon neng India, neng India, tarètan. Dhâddhi èrè-sarè, èrè-sarè, mè' tadâ' neng India. Dhâddhi malaèkat maot en-maèn ka Nabi Sulaiman. Samponna maèn ka Nabi Sulaiman, ternyata bhârengnga Sulaiman bâdâ sèttèng Nabi Sulaiman. Tadâ' neng India. Dhâddhi pandeng malolo bi' malaèkat maot. Eh, dâ'remma bi' Allah, bhârengnga malaèkat maot tadi soro cabut neng India, mè' bâdâ dinna'. Pandeng malolo. Dhâddhi, samponna pandeng, paamèdhân, malaèkat maot paamèdhân ka Nabi Sulaiman, jhâ' soro cabut India, tarètan. Dhâddhi, bhâreng Nabi Sulaiman ghellâ' atanya Nabi Sulaiman, "Nabi Sulaiman, ghi' bhuru pèssè apa sèra? Mè' ghulâ èjhellingngaghi malolo, pandeng ghulâ, èlèrèk malolo." "Abâ, ajuwâ malaèkat maot, Cong." "Adhu, dhâggi' pagghun la ècabut nyabâ dhân ghulâ." Mangkèn Nabi Sulaiman allèyaghi pangèrèm dhân ghulâ dâri malaèkat maot. Èrèma dâmma, Cong? Sabâ' ka India, apa jhâu èko. Padahal bi' Allah Ta'ala soro cabut India. Sabâ' ghi' ka India. Nabi Sulaiman panèka èberri' pangkat bi' Allah, bisa ngutus angin, bisa marènta angin. Dhâddhi Nabi Sulaiman maot, "Angin, yâ ghibâ'aghi rè, tako' ètemmo malaèkat maot, ghibâ'aghi ka India." Dâpa' ka India, malaèkat maot la adântè' ka satèya. Jhâ' soro ècabut neng India, la ta' rèya. Begitu dâpa' ka India, langsung ècabut, tarètan. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhârengnga Nabi Sulaiman cabut neng India. Dhâddhi, bilâ ampon dâpa' ka ajhâl, ampon pastè. Pastè, andi' kabhutowan, andi' kapentingan, bisa ajhâlân dhibi' abâ' nyarè patè. Karena patè panèka, "Innal mauta la yatlubul abda kama yatlubuhu rizquh." "Innal mauta yatlubul abda kama yatlubuhu rizquh." Patè nyarè kabulâ, padâ bân nyarèna kabulâ jiyâ rejhekkèna. Nabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ètakdirraghi taon panèka, bulân panèka, è bâkto panèka matè, pastè. Padâ bân rejhekkè. Padâ bân rejhekkè. Bahkan mon rejhekkè lebbi, rejhekkè lebbi nabâng ka kabulâ ètèmbhâng dâri ajhâlla. Apa-napa mè' sakènto? Karena manabi rejhekkè kènto, tarètan, mon kèng ghi' bâdâ'â rejhekkèna ghi' ta' matè. Dhâddhi, rejhekkè panèka nabâng kabulâ, samangkèn ètabâng, dhâggu' ètabâng, dumalem ètabâng, begitu ampon la tadâ' rejhekkèna, patè sè nabâng samangkèn. Eh? Patè sè nabâng. Dhâddhi, ajhâl panèka nabâng kabulâ, rejhekkè nabâng kabulâ, ajhâl patè nabâng kabulâ. Coma sè lebbi nabâng panèka rejhekkèna, tarètan. Samangkèn sadhâjâ panjhennengngan ètabâng bi' rejhekkè. Rejhekkè, rejhekkè, rejhekkè. Dhâggi' bilâ ampon tadâ' rejhekkèna, buru ajhâlla sè nabâng. Patè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Maka dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Manossa bâjâriyâ ta' kèra sampè' matè terkecuali rejhekkèna la tadâ'." Dhâddhi, manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan rejhekkèna sagellas, mon ta' tella tadâ' sagellas, ta' kèra matè. Buru bilâ tadâ', lè' mon èkèr-pèkkèr, ango'an ta' andi'â daripada pas mara soghi sakalè ngadhep. Èngghi. Dhâggi' soghi sakalè ngadhep, sret, matè lo, bro. Mala tadâ' rejhekkè, mentang nè' sakonè' bhâi. Sakonè', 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 sakonè'. Sè penting lanjhâng omor. Èngghi. Èngghi pastè, tarètan. Dhâddhi, rejhekkè panèka nabâng kabulâ. Bilâ ampon nabâng kabulâ, ampon la tadâ' rejhekkèna, buru patè sè dâteng. "Innal mauta la yatlubul abda kama yatlubuhu rizquh." Terros, è tempat kèma ta' onèng, è tempat kèma ta' onèng. Polè sè nomer empa', "La ya'lamu ma yaghidu fil arham illallah." Ta' onèng ponapa yang terjadi è dâlem rahim ibu panèka terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' lakè', jhâ' binè', jhâ' bhândhung, jhâ' duwâ', jhâ' kembhâr, jhâ' sèttong, terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, dokter bisa samangkèn mangkè. Pakai napa? Pakai USG. Èngghi napa bhunten? USG. Oh, lakè' nèka. USG. Oh, kembhâr nèka. Bisa. Coma terbatas, tarètan. Pas tanya'aghi ka dokter. Oh, èngghi lakè'. Ghulâ tanya ka sampèyan, omorra dhâggi' kapan odi' bârâmpa nèka? La ta' kèra tao, jhâng dokter dhibi' ta' kèra tao. Èngghi napa bhunten? Ta' kèra tao. Nèka kembhâr, napa odi' kabbhi, napa matè kabbhi, dhâggi' kapan ka dhunnya, napa matè sèttong? Ta' kèra tao, tarètan. Terkecuali Allah. Apapun sè èkaandi' dokter, èlmo dân kaulâ bân panjhennengngan terbatas, terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan panèka, tarètan, kaulâ lambâ' andi' ana' pertama. Bâdâ è dânyana compo' nyamana Pa' Gondo, roco bhunten. Nè'-binè' ngandung pertama, ghulâ la cè' terrona lakè'. Pa' Gondo, nèka sè ngandung ètanya'aghi, sè hamil pertama, kènto, kènto, kènto. Oh, lakè' mangkè? Lakè'. Alhamdulillah, mon sè manèka. Ternyata kalowar binè', tarètan. Binè' kalowar. Dhâddhi sè nomer duwâ', kan roco bân Pa' Gondo. Pa' Gondo, èka nè'-binè' la hamil polè, Pa' Gondo. Èbitong, èbitong. Bâdâ anona, bâdâ ètonganna jhughân, dokter. Èngghi tadâ' USG, coma èbitong, èbitong. Oh, lakè' mangkè. Ternyata sè nomer duwâ' binè' polè. Dhâddhi nomer tello', ghulâ la ta' aparembhâghâna bân sampèyan, Pa' Gondo. Tako' pas binè' polè, ternyata ta' aparembhâghân bân Pa' Gondo, alhamdulillah nomer tello' pas lakè', tarètan. Artèna jhâ' aparembhâghâna polè bân Pa' Gondo, tako' binè' polè nèka. Artèna tadâ' onèng terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun USG, alat samangkèn canggih, ètemmo lakè', ètemmo binè', tapè omorra, rejekkèna, ajhâlla, napa èpangghina bhunten, tadâ' onèng terkecuali Allah. Dhâddhi, èlmona manossa panèka terbatas. Terbatas. Nomer lèma', "Wa ma tadri, wa ma tadri mata taqumus sa'ah." Ta' onèng dân kaulâ bân panjhennengngan, mata taqumus sa'atu, bilâ jhumenneng kiamat, padâ tadâ' onèng terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu ètanya'aghi sala sèttong sahabat, bilâ kiamat, tadâ' onèng. Justru Rasulullah panèka tanyana semakin balik bertanya Rasulullah. Sampèyan cè' nya'-tanya'an kiamat ka ghulâ, ghulâ ta' onèng, ghulâ tanya ka sampèyan, mon kiamat lagghu' dumalem, napa persiapan sampèyan? Ajâwâb orèng panèka, "Ma indana kabiru sholatin wa kathiru ibadatin," dân ghulâ ta' andi' bânnya' sholat, ta' andi' bânnya' ibadah, terkecuali sèttong sèkep dân ghulâ, "illa anni uhibbullaha wa rasulah," terkecuali dân ghulâ lebur ka Allah bân utusan Allah. Pas adhâbu Rasulullah, "Anta ma'a man ahbabta." Sampèyan bâ' bilâ èpapolong bân bur-leburrâ. Amin, Allahumma. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, sè kècca' ghi' dâpa' ka bulân Pasa. Malè bâdâ ghunana, sè kècca' ghi' dâpa' ka bulân Pasa. Bulân Pasa bilâ? Bulân Pasa insyaallah èmolaè mon ta' Satto Ahad. Parlo èpadâpa' ka panjhennengngan sadhâjâ, mon ta' Satto Ahad. Mon kalender panangghâlân sadhâjâ kènto bânnya' Satto, tarètan. Karena kalender sè bâdâ kènto, panangghâlân sè bâdâ, acuannya dâ' kesepakatan sè lambâ', Menteri Agama dâri empa' naghârâ, Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia, manakala 2 derajat, nèka ampon bisa ditanggal satukan. È malem Satto kènto manabi Sorbhâjâ, Jakarta, ghi' ta' sampè' 2 derajat, namong bâdâ neng Lhoknga Aceh. È malem Satto kènto bâdâ 2 derajat. Maka kesepakatan lambâ', karena wilayatul hikmah Aceh panèka termasuk Indonesia, maka ditanggal satukan malem Satto. Kesepakatan terakhir ghi' buru. Kesepakatan terakhir, empat menteri agama kènto didukung kalabân hisab dâri empat negara, ahli hisab empat negara, Indonesia, Singapura, Malaysia, Brunei Darussalam. Manakala ketinggiannya panèka 3 derajat, jarak matahari, bulan panèka tanjakannya 6,4, bisa ditanggal satukan. Ternyata è malem Satto sè bhâkal dâteng ka'dinto, tarètan, ta' sampè' 3 derajat, Jarak di antarana arè bân bulân ta' sampè' 6,4. Dhâddhi, ada kemungkinan, kemungkinan besar, kemungkinan besar, walaupun kalender sadhâjâ panèka arè Satto, kemungkinan besar ta' ru'yat è malem Satto, jhâ' ghâr-aghâr sa'at tarawiyah. Maka nunggu kapotosanna Menteri Agama, nunggu kesepakatan. Parlo èpadâpa' karena dhân ghulâ sè onèng panèka, tarètan. Bân onèng kasepakatanna, parlo èpadâpa' ka panjhennengngan sadhâjâ. Maka è malem Satto, gu-nunggu kapotosanna pamarènta, walaupun kalender panèka panangghâlân sadhâjâ arè Satto, gu-nunggu kapotosanna pamarènta, manabi bâdâ kapotosanna pamarènta, termasuk NU di dalamnya, malem panèka ru'yat, maka è malem Satto atarawih arè Sattona apasa. Mon ta' ru'yat, maka tarawina mundur ka malem Ahad, pasana mundur ka arè, ca'na rèng Sabungan, amin, Allahumma. Mon sampè' mundur, karena ollè bâdâ saarè, èngghi napa bhunten? Ollè bâdâ saarè. Jhâ' bisa apasa arè Salasa, ro? Kor ta' dusa, èngghi napa bhunten? Èngghi. Nèka, tarètan. Mon tellesanna, insyaallah kompak. Tellesanna insyaallah kompak. Mon pasana ta' patè anu, mon tellesanna nèka sè cè' bahayana, tèngghi. Tellesanna kompak, insyaallah, insyaallah arè Senin. Karena è malem Senin panèka ampon sudah 4 derajat. Bân insyaallah tellasan panèka ampon lalaèn polè cuaca. Manabi samangkèn kèto cuaca tidak bersahabat, tarètan. Selain kènè' hilal, maka ondhem-ondhem panèka ojhân ta' bersahabat. Maka kemungkinan besar ta' bisa èkataowè è malem Satto. Dhâddhi, insyaallah, insyaallah, semma'an arè Ahad. Èngghi mon dhâggi' bâdâ pengumuman arè Satto, mataran ampon bâdâ èkataowè è malem Satto, ampon kita tarawih malem Satto, arè Satto. Sapanèka jhughân dhâggi' neng tellasan rajâna, insyaallah bâdâ perbedaan. Ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan maso' neng tangghâl 1 bulân Ramadan, pasa dhân kaulâ bân panjhennengngan jhâ' kaloppaè. Madzhab Syafi'i, pasa dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu aniyat sabbhân-sabbhân malem sabellunna sobbhu. Sabellunna sobbhu dhân kaulâ bân panjhennengngan aniyat apasa lagghu'. Biyasana manèka lako tarètan dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' tarètan Sabungan bân èn-laènna, biyasana niyat panèka èlaksana'aghi lastarèna tarawih. Tèngghi. Bhâreng imam niyat kaulâ apasa lagghu' è bulân Ramadan, è panèka taon karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib èlakonè. Bhân arè, bhân arè, bhân arè. Tapè bâdâ madzhab Maliki. Madzhab Maliki kènto adhâbuwâghi, bânnya' adukung mazhab Syafi'i. Madzhab Maliki adhâbuwâghi, pasa kènto molaè tangghâl 1 sampè' akhèr bulân pasa ka ibadatin wahidah. Akadhi ibadah sèttong, padâ bân bhâjâng. Dhuhur, saraka'at, du raka'at, tello raka'at, pa' raka'at, molaè dâri sèttong raka'at sampè' pa' raka'at, cokop sèttong niyat. Èngghi napa bhunten? Panjhennengngan niyat bhâjâng dhuhur, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin." Ta' sanèka, ta' awwal la tèngghi. Raka'at nomer 2 aniyata polè. Raka'at nomer 3 aniyata polè. Bhunten. Raka'at nomer 4 aniyat polè. Bhunten. Karena ponapa? Solat panèka solat dhuhur ibadah sèttong. Madzhab Maliki adhâbuwâghi, ibadah pasa molaè tangghâl 1 sampè' tangghâl 30, mon ta' ru'yat, mon ru'yat sampè' tangghâl 29, ka ibadatin wahidah, akadhi ibadah sèttong. Dhâddhi bisa aniyat dâ'-adâ' malolo. Niyat kaulâ apasa lagghu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mon noro' madzhab Syafi'i, akadhi sè biyasa, tarètan, madzhab Syafi'i wajib aniyat tong-sèttong. Mon èkaloppaè malem tangghâl 2, mathalan ta' niyat, otabâ malem 3 ta' niyat, otabâ malem 4 ta' niyat, maka ta' essa pasana. Kèng makè ta' essa pasana, bânnè pas kodhu ngakan sapanèka, tarètan, wajib imsak karena neng bulân Ramadan. Èngghi napa bhunten? Wajib imsak. Macam, wah, jangan salah, ta' apasa. Dina ngakan pakennyang bhâi, makè wajib qadha. Wajib imsak. Nèka hang. La kadhi ponapa dhân kaulâ bân panjhennengngan? Imam Bajuri adhâbuwâghi, dhân kaulâ bân panjhennengngan tako' kalèp ta' ta' aniyat neng tangghâl 2, neng tangghâl 3, tangghâl 4, ta' aniyat masalan. Ta' noro' tarawih. Tangghâl 10 sibuk, kaloppaè niyat. Kadhi ponapa carana sè terro essa'a? Ulama adhâbuwâghi nèro Imam Malik. Carana kadhi ponapa? Neng tangghâl 1 dhâggi' bulân Pasa, baik è malem Satto otabâ è malem Ahad, dân kaulâ bân panjhennengngan niyat, niyat kaulâ apasa'a lagghu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan èpanèka taon karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama bâdâ kaloppaè tangghâl 2, bâdâ kaloppaè tangghâl 10, maka ibadah pasa dân kaulâ essa ta' ampon qadha. Amin, Allahumma. Kiai, nèka kan wajib naklèt. Ghu tao marèng dhu-budhu naklèt. Napa? Naghu naklèk è kodhâghi. Èngghi napa bhunten? Ulama adhâbuwâghi, "Al-'amiyyu la madhhaba lahu. Idza kana al-'ami wafaqa madhhaban mu'tabaran fi syar'i, sahhat ibadatuh." Ketika bâdâ orèng ami teppa' ka madhab-madhab sè lakaran ampon èbitong bi' syariat, ampon essa pasana. Amin, Allahumma. Dhâddhi, dhâggi' tangghâl 1, tarètan pimpin sareng panjhennengngan, niyat kaulâ apasa lagghu' è bulân Ramadan, sakabbhiyânna bulân Ramadan, èpanèka taon karna Allah. Upama bâdâ èkaloppaè tangghâl 10, tangghâl 11 kaloppaè, tettep essa panjhennengngan pasana ta' ampon qadha. Amin, Allahumma. Tung. Nomor dua. Mon aniyat sapanèka panjhennengngan, pas upama bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' sampè' akhèr bulân Pasa, tangghâl 15 dâpa' ka omor, mandhâr lanjhâng omor, mandhâr tangghâl 12 dâpa' ka omor, maka panjhennengngan èghânjhâr padâ bân ghânjhârrâ apasa samporna bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Karna ponapa, tarètan? Karna ampon aniyat atè jhâ' lakar apasa'a sampè' akhèr bulân Ramadan. Padâ bân dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn entar ka masjid. Entar engko' ka masjid, ibadah ka masjid, tengnga jhâlân bi' Allah dâpa' ka omor, èberri' ghânjhârân padâ bân Jum'at, tarètan. Amin, Allahumma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran wa la salaktum wadiyan illa kanu ma'akum, habasahumul udhru, wa fi riwayatin habasahumul maradu." Sahabat, kakè aperrang satèya. Coma bâdâ kancana kakè, tarètanna kakè è Madinah. Satèya ma sirtum masiron, makè neng-enneng è Madinah, ma sirtum masiron. Kakè ajhâlân, ajiyâ kancana noro' ajhâlân. Kakè aperrang, kancana noro' aperrang. Makè neng-enneng è Madinah. Apa? Habasahumul udhru wal marad. È Madinah jârèya kèmpolana ta' bisa sè aperranga. Andi' udhur, andi' ghering. Jhâ' sakènga ta' ghering, noro' aperrang. Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' ghânjhârânna padâ bân sè aperrang. Amin, Allahumma. Bin niyatis shalihah, kalabân niyat sè sholeh. Èngghi napa bhunten, ghi? Nah, nèka lakonè. Tung. Nomor dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è Qur'an, bâkowa, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Èfarduwaghi kadhibi'in kabbhi apasa, akadhi sè èfarduwaghi ka ommat-ommat sè lambâ'. Ommat-ommat sè lambâ' padâ apasa. Apasa. Ayyaman ma'dudat. Arè-arè sè èbitong, artèna ta' sadhâjâ, ta' sadhâjâ taon panèka wajib apasa, bhunten, ayyaman ma'dudat, coma neng bulân pasa malolo. Sè wajib èghi pasa ayyaman ma'dudat. "Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar." Mon panjhennengngan songkan, mon panjhennengngan parjhâlânan, kèngèng adhingghâl pasa, tapè bâ' bilâ kodho'en, bânnè pas kèngèng aghi tèngèng saterrossa, tarètan. Kodho'en. Songkan, dân kaulâ bân panjhennengngan songkan, ta' bisa apasa, jhâ' apasa. Bahkan manabi dhâddhi bahayana, haram apasa. Mènangka pasa patè haram apasa, jhâ' apasa, jhâ' apasa. Mon parjhâlânan dân kaulâ bân panjhennengngan ta' kowat, jhâ' apasa. Karna ampon la èberri' rukhsah sareng Allah, èberri' kamora'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon bisa, mon parjhâlânan, tarètan, mon parjhâlânan mungkin ghi' kowat apasa, lebbi bhâghus apasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aperrang Tabuk. Tabuk panèka dhâri Madinah sekitar 660 kilo. Ajhârâ' lambâ', tarètan. Bânnè samangkèn, mon samangkèn kan pakè AC, pakè nèka. Dhâri Madinah ka Tabuk lambâ'. Rasulullah tadâ' AC, tadâ' panèka, tadâ' kendaraan, onta. Bahkan perangan Tabuk èdhâbuwâghi sa'atul usrah, malarat luar biasa. Sampè' onta sèttong panèka èkasapoloèn lambâ', tarètan. Perangan Tabuk. Dhârina ta' andi' orèng Islam. Napa èkasapoloèn kowa? Sèttonga nompa', sanga'na ajhâlân. Dhâggi' ten-ghântèn lelesso, sèttonga nompa', sanga'na ajhâlân. Sèttong onta dhârina sakonè' èkasapoloèn. Sampè' dâpa' ka Tabuk. Kadhi ponapa Rasulullah neng parjhâlânan? Teptep apasa tarètan, walaupun panas kadhi ponapa. Nah, makanya paham dhâri panèka, mon bisa panjhennengngan sanaos bâdâ rukhsah, fa'iddatun min ayyamin ukhar, è Qur'an panèka, panjhennengngan bisa ngodâ'èn, bisa tinggal, tapè lebbi bhâghus manabi parjhâlânan kor kowat, panjhennengngan lebbi bhâghus apasa. Akadhi sè èkalako Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." "'Alal ladzina yutiqunahu", yutiqunahu nèka tafsiran bi' mufassir. Manabi ta' kelor, èkaandi' orèng sè cè' jâ-ngajâna. Andi' panyakèt jâ-ngajâ luar biasa. Fidyatun ta'amu miskin. Ta' osa apasa. Èkaandi' al-marid alladzi la yurja bur'uh. Èkaandi' orèng sè songkan sè ta' bisa la ta' èarbârâs. Naudzubillah min dzalik, orèng gagal ginjal. Gagal ginjal nèka harus sakejjhâ' cuci darah, cuci darah, cuci darah. Ca'na dokter sampèyan mon apasa tamba sara sampèyan. Ta' osa apasa. Kadhi ponapa carana? Ghântè'èn. Bân arèna sammot, majâr sammot. "Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Mangkana tafsir Jalalain èdhâbuwâghi, "La yutiqunahu, yutiqunahu, ay la yutiqunahu." Ta' kowat apasa. Andi' emma sara, opama, emma nomana sara, ta' bisa ampon ta' èarbârâsa, bisa tinggal. Tapè mon èkaandi' rèng-ghâring biyasa, ghi' arbârâsa, ta' osa majâr fidyah, tinggal jhâ' pasa, dhâggi' kodhâ'èn tarètan. Nah, mon èkaandi' ta' èarbârâsa, fidyatun ta'amu miskin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, moghâ mandhâr dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ neng bulân Pasa bisa ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, karana neng bulân Pasa panèka èpadhumpa rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètoronnaghi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' dân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ mandhâr è bulân Pasa bisa ibadah dâ' Allah. Amin, Allahumma. Neng bulân Pasa dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârân-ghânjhârân sè èkalako bulân Ramadan. Manabi orèng panèka alakowaghi bhâjâng fardhu, dilipatgandakan bi' Allah padâ bân 70 fardhu. Alakowaghi bhâjâng dhuhur neng bulân Ramadan, maka dilipatgandakan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ bân 70 dhuhur è lowar bulân Ramadan. Ommatta Muhammad èberri' keistimewaan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalakowan sakonè' tapè ghânjhârânna bânnya'. Nèka namong ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, khususnya ommatta Kanjeng Nabi Muhammad. Manabi ommat-ommat sè lambâ', ommat-ommat sakono, ommatta Nabi Adam, ommatta Nabi Nuh, ommatta Nabi Ibrahim, ommatta Nabi Musa, mon sèttong èbâles sèttong, tarètan. Tetapi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, manabi sèttong èbâles 10 standar. "Man ja'a bil hasanati falahu asyru amtsaliha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mitslaha." Ulama adhâbuwâghi, èkaandi' ommat Muhammad ètèkel kalakowan kènto tarètan bâdâ tello' masalah. Nomer sèttong marghâna ibadana. Nomer sèttong marghâna ibadana ètèkel bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, dilipatgandakan sareng Allah. Marghâna ibadah, addatta ibadah. Addatta ibadah. Nèka saperti ponapa? Dân kaulâ bân panjhennengngan asolat. Dân kaulâ bân panjhennengngan azakat. Dân kaulâ bân panjhennengngan haji. Dilipatgandakan sareng Allah. Dua sabâbbhâ. Nomer sèttong, ikhlassa, bân nomer dua, syiddatu mutaba'atihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhâsarra dhâbuèpon Rasulullah, "Innal mar'a la yusalli wa lahu nisfuha wa subu'uha, nisfuha wa thuluthuha wa rubu'uha wa khumusuha wa sudusuha wa subu'uha wa thumunuha wa tusu'uha wa usyuruha wa ad'afu dzalik." Dhâbuna Rasulullah, bâdâ orèng abhâjâng, abhâjâng è mosolla otabâ abhâjâng è masjid, ghânjhârânna saparo. Bâdâ ghânjhârânna sakènè'an polè sapertellon. Bâdâ ghânjhârânna sakènè'an polè saperempat. Bâdâ ghânjhârânna polè sakènè'an sè nomer lèma'. Bâdâ ghânjhârânna sè nomer perennem. Bâdâ ghânjhârânna palèng kènè' sampè' persapolon. Bâdâ ghânjhârânna sè cè' rajâna. Napa dhâbuèpon ulama? Dua sabâbbhâ. Nomer sèttong, ikhlassa atè ta' padâ. Nomer dua, carana noro' Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' padâ. Tarètan sadhâjâ, è ka'dinto bisaos saporana. Dân kaulâ bân panjhennengngan sèttong conto, panjhennengngan padâ ngèdingngaghi pangajiân molaè ghellâ'. Ponapa abiddhâ? 3/4 jam. Baik sè è langghâr, baik sè è bâbâ. Kèto ta' padâ ghânjhârânna mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' padâ. Coma kèra padâ bâktona. Apa-napa mè' sakènto, tarètan? Biqadri ma waqara minal ikhlas, wa biqadri ma tamassaka min syiddati min mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng sè ngèdingngaghi pangajiân ghi' kèr-pèkkèran sè è roma. Tang sapè rowa sapa sè makanè satèya? Mè' ngarang-ngarana tok. Èngghi napa bhunten? Nah, nèka kandhâ laèn ampon, tarètan. Bân orèng sè lakar betul-betul fokus. Rèng binè' madalan. È roma sapa madalan sè alako rèya? Kèr-pèkkèran roma, tako' nèka malèng. Nèka ampon lalaèn. Maka dhân ghulâ mator, pangajiân apa sè neng Sabungan bân apa sè è Sorbhâjâ, rajâ'ân è Sorbhâjâ ghânjhârânna. Apa sè è Sabungan bân apa sè è Jakarta, rajâ'ân è Jakarta ghânjhârânna. Apa napa bisa? Biqadri ma waqara minal ikhlas wa min syiddati mutaba'atihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laèn. Mon apa sè Sabungan, tarètan, kalowar ka dâjâ nemmo orèng apasa, dhâddhi tadâ' ghudhâ'ân. Tetapi apa sè Sorbhâjâ panjhennengngan, begitu kalowar nemmo rawon, begitu kalowar nemmo ghulè, begitu kalowar nemmo orèng bul-sebbulân mon roko'. Mon kèng ghi' bisa apa sè Sorbhâjâ, mon kèng ghi' bisa apa sè Jakarta, berarti sanget cè' negghu'na ka aghâma. Amin, Allahumma. Panèka laènna ghânjhârânna, tarètan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng sèttong hadis, "La tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa mithla jabali Uhudin dzahaban, ma balagha mudda ahadihim aw nasifahu." Sènga' dhibi'in kabbhi dhâbuna Rasulullah, jhâ' sampè' apèsowan ka tang sahabat. Jhâ' sampè' bâji' ka tang sahabat. Lè-mèlè tang sahabat. Bâji' ka Sayyidina Abu Bakar, bâji' Sayyidina Omar, bâji' Sayyidina Otsman, Sayyidina Ali tok sè èkalèburin. Bâdâ di antara. Bâdâ kadhâng kabâji'ân sadhâjâ. Ajhâ' sènga' jhâ' apèsowan ka tang sahabat. Dhâbuèpon Rasulullah, "Falau anna ahadakum," dhibi'in kabbhi, pas asadaka saghunong jhuru emmas kabbhi èsadakaaghi, ta' kèra padâ bân ghânjhârânna tang sahabat asadaka namong sakilo bherrâs otabâ satengnga kilo. Ghi' rajâ'ân tang sahabat asadaka sakilo bherrâs otabâ satengnga kilo, bân kakè asadaka saghunong emmas. Emmas saghunong, tarètan, ghi' rajâ'ân asadaka sakilo. Napa sè laèn, tarètan? Napa sè laèn? Min syiddati mutaba'atihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhlas sè laèn kaulâ bân panjhennengngan bân sahabat. Amin, Allahumma. Nèka. Dhâddhi, amal bi' Allah sè èlipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, marghâna duwâ' panèka. Mon ikhlas dhân kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul karena atoro' Rasulullah, makè padâ bâktona, tarètan, saarè padâ saarè apasa, tapè nilaiya ghânjhârânna rajâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sèttong. Nomor duwâ', dilipatgandakan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala marghâna bâktona. Kalakowan ibadah sè èkalako neng bulân Pasa dilipatgandakan sareng Allah lebbi dhâri kalakowan laèn. Padâ bân ghellâ', abhâjâng fardhu sakalèyan neng bulân Pasa padâ bân abhâjâng fardhu 70 kalè è bulân Sya'ban. Kalakowan sèttong bhâghus sè èkalako neng bulân Pasa lebbi bhâghus padâ bân kalakowan sè èkalako lowar bân Pasa 1000. Èterrangngaghi neng khotbah, "Al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fima siwa." Èstona bâdâ hadis panèka. Mungkin ulama ngala' panèka, tarètan, mungkin ngala' dâri dhâbuna Rasulullah. Rasulullah adhâbu, "Tasbihatun fi Ramadan bi alfi tasbihatin fima siwa." Sèttong maca subhanallah neng bulân Ramadan, ghânjhârânna padâ bân 1000 subhanallah è lowar bulân Ramadan. Berarti kalakowan sonnat. Kalakowan sonnat sèttong, kalakowan bhâghus sèttong èkalako neng bulân Ramadan, padâ bân 1000 kalakowan bhâghus. Asadaka 1000 padâ bân 1 juta è lowar bulân Ramadan. Asadaka 1 juta neng bulân Ramadan, padâ bân ghânjhârânna samaliat asadaka è lowar bulân Ramadan. Nomor duwâ', asyru Dzulhijjah. Tangghâl 1 sampè' 10 Dzulhijjah nèko rajâ ghânjhârânna. Mon ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dilipatgandakan marghâna bâktona. Nomor tello', dilipatgandakan sareng Allah, ètèkel sareng Allah marghâna tempat. Panjhennengngan abhâjâng, nah, nèka. Abâli ka ghellâ' polè. Panjhennengngan abhâjâng neng Masjidil Haram bân abhâjâng neng Sabungan, "Shalatun fi Masjidil Haram khairum min mi'ati alfi shalatin fima siwa." Abhâjâng sakalèyan neng Masjidil Haram lebbi bhâghus bân abhâjâng neng tempat sè laèn 100.000 kalè. Aduh, amin Allahumma. 100.000 kalè kèto mènè bi' èbâktoè, tarètan. Abhâjâng sakalèyan neng Masjidil Haram, padâ bân abhâjâng neng tempat sè laèn, termasuk Sabungan, 55 taon, 6 bulân, bhunjul 20 arè. Amin Allahumma. Abhâjâng sakalèyan neng Masjidil Haram, bhâjâng Isya malolo, padâ bân abhâjâng Isya è Sabungan 55 taon, 6 bulân, bhunjul 20. Abhâjâng sobbhu neng Masjidil Haram, padâ bân abhâjâng sobbhu neng tempat Sabungan, 55 taon, 6 bulân, bhunjul 20 arè. Mon abhâjâng è Madinah, abhâjâng Madinah sakalèyan, padâ bân abhâjâng tempat sè laèn, lebbi bhâghus dâri 1.000 kalè. 1.000 kalè panèka manabi bâktoè 6 bulân, bhunjul 20 arè. Nèka katerangan panèka mondhut dâri perhitunganna Sayyid Syekhina Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Dhâddhi, abhâjâng neng Masjid Madinah sakalèyan panjhennengngan padâ bân abhâjâng è Sabungan 6 bulân, bhunjul 20 arè. Makana mon andi' pèssè torè dhuli omroh. Amin Allahumma. Èngghi, coba rabâdina tok sapèna sambi juwâl polè. Èngghi, napa bhunten? Sambi juwâl omroh, kong-langkong neng bulân Ramadan. Neng bulân Ramadan luar biasa. Umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Omroh è dâlem bulân Ramadan padâ bân hajji bân sèngko', dhâbuna Rasulullah. Nèka tarètan. Bâdâ polè, "Man shoma fi Makkah." Apa sè bulân pan? "Man shoma fi Makkah, faka'annahu shoma alfa marratin fima siwah." Apasa panjhennengngan sakalèyan neng Mekkah padâ bân 1.000 kalè neng tempat sè laèn. Luar biasa. Amin Allahumma. Maka dhân kaulâ bân panjhennengngan nyo'on ka Allah mandhâr ghi' dâpa' ka Mekkah. Amin Allahumma. Upama lakè ta' bisana ka Mekkah. Ta' bisa ka Mekkah, panjhennengngan lakè ta' bisana terro ka Mekkah. Èngghi nyo'on ka Allah, tèngghi. Mandhâr dâpa' ka Mekkah. Upama cè' ta' bisana, lagghu' abhâjâng sobbhu. Sabellum abhâjâng sobbhu, panjhennengngan abhâjâng sonnat. Abhâjâng sobbhu berjamaah. Tsumma jalasa yadzkurullaha ta'ala, pas ju'-toju' panjhennengngan adzikir ka Allah, bânnè ko'-roko'an. Lèbâr sobbhu adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' ombâr arè, ombâr ka attas, tsumma shalla rak'ataini, pas abhâjâng du raka'at, baik abhâjâng isyraq otabâ abhâjâng duha. Orèng sapanèka, kana, orèng panèka, ka ajri hajjatin wa umratin tammataini, tammataini, tammataini. Padâ bân orèng hajji bân omroh samporna, samporna, samporna. Dhâddhi sabellum abhâjâng sobbhu, pas abhâjâng sobbhuna berjamaah la, bânnè kadhibi', berjamaah. Baik aberjamaah ka masjid otabâ ka mosolla otabâ bân lakèna panjhennengngan bân bhârengnga panjhennengngan, lobâr abhâjâng sobbhu, "Assalamualaikum, assalamualaikum," jhâ' entar ka kandhâng makanè sapè. Saropa kalè ka orèng ghâllu. Terros rit-wiridan, wirid, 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 maca Yasin, maca Tabarok, maca panèka, maca panèka, maca panèka. Sampè' ombâr mata arè. Tèngghi sakonè', tarètan. Dâpa' bâktona bhâjâng duha, dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâjâng duha otabâ bhâjâng isyraq. Ampon lobâr ka'ènto, panjhennengngan padâ bân hajji samporna, omroh samporna. Amin, Allahumma. Panjhennengngan tako' kalèp, kadhâng kalèp orèng. Bilâ kèna apa la duha apa enjâ' kèna? Panjhennengngan carana ghâmpang. Panjhennengngan ombâr arè. Ombâr arè, saponapa ombâr arè? Oh, ombâr arè ghellâ' ombâr arè. Ombâr arè jam 6 lèbât 10. Panjhennengngan lèbât 15 mennit dâri ka'dinto palèng awwal, ampon la bhâjâng duha. Maso' bâktona duha. Amin, Allahumma. Terkecuali mon ahli hisab, mon ahli hisab la ngètong tarètan bâdâ. Panjhennengngan ta' ahli hisab, jhâlingngaghi ombârrâ mata arè. Mon ombârrâ mata arè jam 6 lèbât 10, lèbâttaghi 15 mennit, berarti jam 6 lèbât saghâmi' ampon bhâjâng duha panjhennengngan. Amin, Allahumma. Ponapa polè sampè' lebbi 20, tarètan. Lèbât 24, jhung anowan polè, tarètan. Jhung tè-ngatèyan. Lèbât 15 mennit, manabi neng Arab Saudi ka'ènto, dâri tolu', dâri ombârrâ mata arè sampè' duha 15 mennit. Tapè mon Indonesia sè lumrah, dâri ombârrâ mata arè ka duha panèka sekitar 23, 24 mennit. Cokop panjhennengngan neng Arab Saudi, ombârrâ mata arè, ombârrâ mata arè, 15 mennit langsung abhâjâng duha. Tako' rèpot panjhennengngan sè nyarè, noraè lobârrâ mata arè, mata arè kan. Bhâjâng duha dhân kaulâ bân panjhennengngan, duha ka'ènto, mana bâdâ, mana bhâjâng duha du raka'at ghânjhârân nèka, pa' raka'at nèka, ennem raka'at panèka. Nah, nèka tarètan. Bâdâ, termasuk ècatet, termasuk bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èbângonnaghi tempat neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâddhi, kalakowan dân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ tello', nomer sèttong li dzatil ibadah bi qadril ikhlas wa bi qadri mutaba'atihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nomer dua, marghâna bâkto, seperti sè èkalako neng bulân Ramadan. Nomer tello', marghâna tempat, seperti ibadah sè èkalako neng Mekkah Madinah. Amin, Allahumma amin. Sèngko' ta' mator, korang langkongèpon ta' langkong nyo'on sapora, pas dân kaulâ sajhâm, ghito ghi' bingkèng bâdâ sèrana sè molja Kè Abdul Malik Tarsawi. Moghâ mandhâr ponapa sè èsampèyaghi dhâddhi manfaat dâ' dân kaulâ, jhughân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tèra' mancorong An-Nurra Ghustè Nabbhi. Tèra' mancorong An-Nurra Ghustè Nabbhi, bilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Bilâ ètengghu neng è abâ' kabbhi. Tèra' mancorong An-Nurra Ghustè.